Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson 12 di juni, ami ta Ivo Yanes. I ami ta Angie Dirks i nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, relaciona cu e videonan cu ta circulando rond riba medionan social di maltrato di muchanan na un crash, Minister di Husticia y Asuntonan Social a aclaria durante un conferencia di prensa e ley di kinderopvang y con e proceso ta bayendo den aplicacion di e ley aki den su totalidad. Ademas, DTI ta teniendo un accion di control riba diferente establecimentonan, locual cu ta ser controla ta si ta cumpliendo cu e leynan cu ta bou di supervision di DTI. Tambe, comunidad Filipino na Aruba a celebra e 126 aña di independencia awe cu un ceremonia protocolar na Wilhelmina Park yena cu discurso, canto, baile y presentacion di reinanan na e comunidad di Aruba. Ademas, den salud, calor y sed ta loke ta experiencia den e temporada aki, specialmente nos muchanan. E importante ta keda con pa tene un mucha semper hidrata pa preveni malesanan relaciona cu calor. Y den internacional, un tormenta combina cu hagel a laga e parti dilanti di un avion di Oostenrijk bastante destrui, incluyendo bentananan di cabina cu a scheur. Nos ta cuminsa mesora cu e prome informe. Awe mainta Minister Rocco Tjong a bin dilanti den un conferencia di prensa y toca e topico di e incidente di e crash cu ta circulando rond di nos isla. Minister Tjong ta menciona cu di parti gobierno y specialmente su persona como Minister di Husticia ta condena e tipo di actonan aki. Siguientemente, konferensia di prensa na unda Minister Tjong ta duna un splikashon amplio di tur e esfuersonan ku ta i a wòrdu hasí pa loke ta trata e protekshon di nos muchanan, komo tambe ku enfoke riba e akshonnan ku a i ta wòrdu tumá pa e insidente di e krèsh. Na momento ku esaki a yega na nos konosementu a aktua mesora. E imágennan aki, mi kier enfatisá, no ta algu ku a sosodé ayera. Esaki tabata konosí kaba pa algun siman serka nos E Departamento di Mucha i Hoben a aktua mesora tambe den kolaborashon ku Kuerpo Polisial, Jeugd en Zedenpolitie pa ta eksakto i p'e motibu ei tambe tin diferente detenshon a tuma lugá den e kaso spesífiko. Mi ta kere ta hopi importante sí pa nos laga e investigashon kana su kaminda i obiamente na final di ful e proseso un hues lo disidí kiko ta e kastigu ku lo wòrdu duná. Mi kier reakshoná tambe breve riba diferente ponensianan ku tabata sirkulá ayera ku gobièrnu i Ministerio di Hustisia i Asuntunan Soshal no lo a hasi nada pa kombatí abuso di mucha. I mi ta kere sigur despues di e luna di aprel ku a wòrdu dekretá komo e luna kaminda nos ta duna mas atenshon ainda na esaki por a bira bisto pa un i tur kiko tur a wòrdu hasí e último añanan. Nos a enfoká hopi riba e parti di maneho, Riba e parti di legislashon ya kaba pa algun aña e adaptashonnan a wòrdu hasí kaminda a oumentá e kastigo pa e diferente tipo di delitonan. Ademas di esei tambe awor aki no tin un verjaring mas, pues semper bo por keda entregá bo denunsia si akaso bo a wòrdu abusá. I mi ta kere esaki nan ta paso hopi importante. Pero na mes momento tambe prosesonan di trabou a wòrdu adaptá i diferente métodonan nobo a wòrdu introdusí, manera Kódigo di Protekshon, manera Signs of Safety, pero tambe nos a invertí hopi a base di proyektonan i nos a invertí tambe den e personal mes ku ta traha den e vèlt, manera nos a introdusí un médiko forénsiko, nos a introdusí diferente métodonan nobo, manera multidimensioneel familietherapie, i tur esaki ta pasonan pa elevá seguridat pa nos muchanan. Nos sa di e proyekto Family Justice Center, pero tambe tin un proyekto ku yama Intensief Samenwerken aan Veiligheid. Ke men tin asina hopi proyektonan ku a wòrdu introdusí juist pa elevá seguridat pa nos muchanan. I por último un rato riba e parti aki mi kier segurá ku e parti di supervishon Ta andando, e ta ongoing. Obviamente e departamento actual ta ta chikito ainda. E añanan nos dilanti nos lo sigui fortifica e departamento cu mas personal, pero p'e motibo ey tin un plan extenso cu e departamento aki a traha den colaboracion cu Cuerpo Policial. Tin diferente reunionnan a tuma luga. spesífikamente ku polis di bario i anan ta asistí e departamento aki den ehekutá tur e diferente kontrolnan. Por último, e parti di e lei mes, pasobra tambe mi a tuma nota di diferente puntonan, si, dikon no ta sera e krèsh en kuestion, dikon no ta kita e vergunning. Nos mester komprondé un ratu ku a base di e lei aki juist nos a introdusí un vergunningenstelsel. Ántes no tabatin un vergunning. Ke men aktualmente no tin un vergunning tampoko ku por wòrdu ingetrokken. I e lei ta hopi kla tambe riba e parti aki. Pa bo trek in un vergunning, esei ta e ultimum remedie, manera e lei ta bisa. Promé ku bo yega einan, bo mester leg op diferente boetes i obviamente si ta trata di peliger de inmediato, bo por trek in e vergunning. Pero nos mester pone tur kos den balansa. Den e sentido, si ta algo infrastruktural, bo por sera e krèsh pa e wòrdu drechá. Si ta algo ku ta toka, por ehèmpel, leidstersnan i e leidstersnan ta detení, no tin e peliger inmediato mas. Ken tur esei, bo mester pone den balansa i e lei ta papia tambe ku bo mester tin un intrekkingsbeleid. I obviamente tur e diferente puntonan aki, den kolaborashon ku Directie Wetgeving, nos ta trahando riba e partinan aki. Kiko ta e outoridat ku e minister tin? E minister por duna un schriftelijk bevel, esaki ta un orden de inmediato ku e krèsh den e kaso aki mester sigui, juist pa kita sierto puntonan ku por kousa peliger de inmediato. Anto, e schriftelijk bevel aki ta válido pa 7 dia i ta a base di un investigashon ku mester tuma lugá i un inspectierapport, ku obviamente Departamento di Mucha i Hóben lo skibi a base di informashon ku ta drenta. Esei ta e outoridat de inmediato i banda di esei tambe e minister por duna un aanwijzing. Esei ta algo mas struktural, kaminda bo ta brinda e krèsh en kuestion, espasio i tempu pa drecha sierto situashonnan ku no ta kousa peliger de inmediato, pero si ku mester wòrdu remediá pa nan por kumpli ku e rekisitonan di e lei. Pues asina bo tin diferente puntonan ku bo por aktua. Pero di otro banda tambe nos mester tene kuenta ku e lei ta papia bon kla di esaki tambe, e aspekto di hoor en wederhoor ta hopi importante. Ke men no sin mas bo por tuma e medidanan aki, bo mester skucha tambe e banda di e krèsh, papia ku nan pa nan por splika bo tambe di nan banda. I esaki ta ser difísil den e kuestion aki spesífiko, mirando ku tin un investigashon penal tambe ongoing. I obviamente bo no ke stroba e investigashon ei. Pasobra kada paso ku bo tuma den kuadro di e lei aki, lo por stroba tambe e investigashon penal. I p'esei e kolaborashon, e interkambio di informashon entre Departamento di Mucha i Hóben i den kaso aki Kuerpo Polisial ta asina importante. Mi ke hasi un yamada tambe na tur persona ku tin informashon, ku a nota algo, ku a señalá algo, ku no ta bai bon na un krèsh, pa meld esaki. Meskos den insidente aktual, ora ku esaki a wòrdu gemeld, teniendo na kuenta obviamente ku lei, regla, proseduranan, a aktua mesora. I lo sigui hasi esaki, pues e yamada ta bai na un i tur. Si bo sa di un insidente, si bo a tuma nota di algo, si bo señalá algo, meld esaki na e departamento en kuestion i pasonan lo wòrdu tumá. DTI a inisiá ku e proyekto Safety Day den luna di aprel i den dianan aki e institushon ta bishitando vários negoshi pa kontrolá si e negoshinan ta kumpliendo ku tur loke DTI ta rekerí pa e operashon di establesimentu. Seguridat ta prioridat na momento ku un kliente drenta den un negoshi. Direktora di DTI ta elaborá kiko tur ta kontrolá. Bo tin e parti ku nan ta kontrolá e diferente aspektonan, si instalashon di koriente tin kambionan den nan, si tin e parti di seguridat, nos ta kontrolá e seguridat di e trahadónan tambe pa tin e aspektonan di veiligheid, kual nos ta verifiká si tin EHBO dozen, si tin e parti di brandblussers ku ta geldig, ku ta kai un parti pa brandweer, pero e parti di nos veiligheidsverordening tambe ku nos ta hasi kontrol riba esakinan. I tambe si tin aspektonan di baño disponibel pa e trahadónan. Dus diferente aspektonan nos ta wak di un solo bes ora nos bishitá e establesimentonan. Nos ta verwijs nan door tambe pa atendé ku nan erkende installateur di koriente òf di gas pa atendé riba esaki. Tin establesimentonan ku ta restaurant òf snacks ku tambe si nan. Dentro di poko nan veiligheidscertificaat ta bai caduca, nan ta ricibi un controlebrief indicando esaki of si nan no tin, e ora nos ta bai over na indica cu esaki mester tuma lugar dentro di un siman, nan mester tuma contacto cu un instalateur di gas reconoci tambe. Dus e ta un parti cu ta pa concientisacion y tambe pa controla e diferente establecimentonan. Pero ta diferente area nos tin pa e resto di aña tambe, nos ta bai pa San Nicolas tambe, nos ta bai pa den caya, dus bo tin diferente areanan cu nos a pone caba, hotel area tambe, y e partinan cu normalmente ya nos ta controla ta e companianan di construccion of e lugarnan di construccion y hotel areanan. Bo tin hopi bia e liftkeuringnan cu ya ta tumando lugar y tambe ta controla e partinan aki. Hopi bes mayoria ta coopera, dus nos ta bin y atende cu nan y haci preguntanan. Hopi bes bo ta encontra e trahador ta den e lugar, e negoshi, y einan tambe nos ta bisa e documentonan necesario mester ta na e establecimento, no cu e ora ta bay busca e documentonan necesario. Laga nos bisa, si ta un negoshi di cuminda, di restaurant, bo mester tin bo veiligheidscertificaat bij de hand, e ministeriële beschikking cu bo a ricibi cu tur eseinan. Si, nos ta ricibi keho, hopi biaha telefonicamente, y nos ta pidi pa manda por escrito tambe per email. Y hopi biaha kico ta pasa, por ta un trahador no kier trece su keho dilanti y nan ta yama nos anonimo y bisa nos cu tal establecimento tin cierto partinan di seguridad cu no ta na nan lugar mani cu mester ta, y ora nos ta bay atende cu e keho einan y nos ta bay verifica na e lugar tambe. Si, ta parti tambe di controlnan cu nos ta haci pa e partinan manera nos ta bisa, asina cu bo habri un restaurant, un negoshi cu bo tin un instalacion di gas, esaki mester wordo gekeurd door di DTI. Esaki ta bo tin cu acerca un instalateur reconoci di gas pa atende e parti keuring. Nos ta haciendo tambe ta un parti di proyecto pa tur locual cu ta food trucks, food trailer ta bay wordo atendi. Esey tambe ta un parti di proyecto cu ta tuma lugar parti atardi anochi, so hopi bes ta anochi nan ta habri y eseynan tambe ta bay wordo controla. Y pesey mi ta bisa tur esnan cu sa cu nan tin un instalacion di gas cu no a wordo gekeurd, pa nan zorg pa esaki wordo atendi, pa motibo cu nos ta bay bin pa e parti di controlnan tambe riba esaki. Awe a tuma lugar e di tercer Job Fair organisa pa Aruba Food and Beverage Association. Tabatin 27 diferente kiosco di informacion en cuanto oportunidad pa trabou. E Job Fair a resulta den un exito tremendo, den cual 1.500 hende a pre-registra pa e evento, mientras cu hopi mas hende a bishita durante dia spontaneamente, demostrando un interes pa trabou. Minister Endy Croes, como tambe Minister Dangui Oduber, ta splica mas di e Job Fair. Nos a haci un bishita mainta na Job Fair na Renaissance Convention Center, caminda cu Food and Beverage Association, hunto cu stakeholders nan ta organisando esaki pa di 3 aña. Nos a comprende cu tin 30 booth aña aki, 45 participante. Nos como gobierno sigur ta stimula, motiva, inspira tambe na henter nos comunidad, pero sigur nos hobennan di scol, EPB, EPI, esnan cu ta cabando pa asisti na Job Fair, cana bishita e booth y asina bo por sondia tambe kico ta tur e trabou cu tin hopi cupo pa trabou y kisas join un di e sectornan aki pa duna bo aporte, tanto pa un bon porvenir pa bo mes, pero brindando tambe aporte pa bo isla, como quiera cu nos turismo ta creciente y tin necesidad pa hopi cupo di trabou. Danki, por ehempel, na OAA, na Enseñansa pa Empleo, tur tambe ta participe, pasobra tin diferente tipo di proyecto, na manera OAA, OAA tin hunto cu e consorcio por cuminsa traha 4 bes pa siman y despues sigui un dia di scol te ora termina. Esey ta BBL traject cu tambe ta posibel aki nan, pero pa henter nos comunidad ta mas grandi cu ta buscando un carera y ta buscando un oportunidad, asisti na Job Fair aki y asina duna un contribucion tambe na bo pais Aruba. Pabien na Food and Beverage Association, pabien na tur stakeholders cu ta participando, danki na tur cu a yuda organisa e dia exitoso aki. Nos tin entendi cu e expectativa ta cu alrededor di 1.500 persona lo bishita e booth nan awe durante dia. Ta importante pa e Job Fair aki wordo frecuentemente pa tur hende na altura. Por ehempel, awe riba un dia na e Job Fair cuminsa 9 or di mainta, ta bay te cu 7 or di anochi, mi a comunidad di 1.500 persona cu a registra cu kier participa na Job Fair. Esaki ta un indicacion cu tin 1.500 persona cu ta interesa den un vacature den 27 compania cu ta wordo ofreci. Anto, pensa regularmente, mi ta kere importante cada 3, 4 luna organisa Job Fair pa asina mantene nos comunidad altura di tur e funcion. ku tin abrí no solamente den industria sino na Aruba tambe. Un mensahe pa e studiantenan ta manera mi a indiká turismo ta nos úniko pilar ekonómiko. Mi ta kere turismo ta brinda hopi oportunidat pa nos studiantenan hasi bon uso di e oportunidat aki. Mi mes konosé un gran kantidat di yu di tera ku tin un bunita karera den e industria turístiko. E ta un industria dinámiko, e ta un industria ku ta kambia regularmente. E tin un. Resientemente Rodney Solognier a wòrdu reeligí komo presidente di sindikato di polis. Den un entrevista e ta elaborá ariba e direktiva di sindikato komo tambe riba diferente tópiko ku ta andando den kuerpo polisial di Aruba. Voorzitter ta mi persona. Nos tin vicevoorzitter a bira meneer Bernardus ku ta ta un komisario den pasado. Nos tin tesorero ku ta señora Rasmijn ku tabata e tesorero kaba. Nos tin sekretario ku ta señor Soto ku tambe ta ta sekretario kaba. I nos tin tres kuatro hende nobo ku ta meneer Kok, meneer Laclay, meneer Palm i meneer Wernet ku a kom bei komo komisario. Nos ta kuminsando i mi ta spera ku nos kuminsá bon paso di e begin bo mester kuminsá bon. I ainda nos no a sinta ofisialmente, mi ta kere pa siman aki nos lo bai sinta nos tur ofisialmente i nos lo delegeer e takanan i asumí kada ken nan responsabilidatnan ku nan mester asumí den e sindikato pa asina nos por hasi mas di lokual nos a hasi último. Nos tin hopi kos ku nos a papia kaba, nos a sinta poko dia ku korpschef kaba tokante algun punto. A puntonan ta hopi mas kosnan interno di algun personal ku mi no ke saké afó, pasobra ta mas internamente, no ta algu ègt ku nos ta deliberando ku gobièrnu, pero e ta prekupashonnan ku ta pasando den kòrs ku nos ke pone nan stret pa asina ei tur hende por ta kontentu. Tokante meneer Richardson, esei ta un kaso ku mi ta kere nos lo wak riba dje, pa nos wak kon e kaso ei ta disolve. Paso tin e spekulashon, pero spa mes no ta muchu na altura di tur e spekulashonnan. Tokante Codemsa, mi ta kontentu ku poko dia mi a wak ku e promé etapa a kuminsá, pero mi ta beniu si e ta kla pa desèmber 2024, kual ku minister a prometé spa ku lo ta kla. Faltando un par di luna i tin hopi hopi trabou, mi mes persona a kana den Codemsa den pasado i mi sa ku tin hopi trabou. Demolition ta simplemente e begin stage, ainda falta pa bai reconstrui ful e edificio. Retonan tin tur dia, tur dia tin retonan nobo. Mi ta supone y mi ta calcula cu nos a haci un bon trabou pasobra hopi cos nos a logra den e ultimo dos añanan. Por ta tin hende no ta wak pero si wak nos a logra pa e Oranjestad por bai den un edificio nobo. Nos a logra e parti di e bulletproof vest aunke mi tin cu bisa cu e ta el a tarda hopi pero el a yega. Awor aki un di e metanan cu nos ta bezig cune ainda cu nos tin hopi un tiki laga nos pone asina aki disgusto pasobra nos mester tin uniform nobo caba y e uniform nobo a ta tardando masha hopi mes. Nos ta bezig ta lobby cu Corps pa nos por haye nan ke men Nan ta bai tarda un tiki pasobra no sa ki issue ta ku e fabrika, pero mi ta haya ku nos mester haya e dia bieu pasobra e uniform ku nos tin ta un set so nos a haya, mi ta kere si mi no ta era ya ta tres aña kaba i bo por biba traha ku un set so. E televidente ora nos bolbe hospital a eherce un operacion di un aneurisma den celebro di un pashent exitosamente. Tambe Fundacion Alzheimer Aruba ta organisando un evento relaciona cu e Dia Mundial di Concientisacion di Abuso di Adulto Mayor. Nos ta bek aki un rato, keda cu nos. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. Bai bai, a yega. Ma bispa ei te matanan. Bon dia, mi yu. E matanan ei tin problema. Ya, mai. Mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Bai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi sinti kabes. E gran bataya kontinental a kuminsá. E mihor teamnan y e hungadornan mas talentoso lo forma parti di Copa America. Pero fanaticonan tambe lo ta parti di e gran evento aki. Pero abo por sintonis'é a traves di Telearuba, Canal 13. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isla ta pa sigui cuida nos cultura Seitar aportando nos Aruba dushi tera ban uni y ban yuda sigui ke tradicion p'e siguiente generacion E e tur mana laira Seitar semper creando Deporte y enseñanza Seitar aportando cultura p'e futuro. Seitar conservando isla cu tecnologia. Seitar semper innovando. E organo ehecutivo AZV tin como meta pa sigui inverti den proyectonan nobo pa asina sigui eleva e servicio medico di cada asegurado di AZV y Aruba en general. A pone como prioridad pa inverti den e area di salud mental caminda introduci un team di enfermeranan specialisa den salud mental pa asina por yuda mas asegurado den un sistema mas strukturá. Ku esaki Organo Ehekutivo AZV ta sigui invertí den bo salud. No tin duda ku kada un di nos mester tuma responsabilidat pa nos salud i hasi tur loke ta posibel pa hiba un bida sano. Pero ora malesa bati na porta, nos mester por konfia tambe riba nos seguro azv i nos sektor médiko. Ta despues di hopi aña ku Aruba, danki na e esfuerso di tur hende, tanto lokal komo turista, ta disfrutando di un rekuperashon ekonómiko fuerte i fruktífero. Esaki a resultá den sifranan positivo pa e fondo azv, kual ta krea e posibilidat pa órgano ehekutivo azv invertí den salud di un i tur. Huntu ku e sektor médiko ta bai traha duru pa renforsá i fortifiká kuido médiko na Aruba. Estudionan ta mustra ku kompará ku hopi otro isla den region, Aruba ta disfrutá di un infrastruktura médiko hopi bon hinká den otro. I aunke aki aya ainda nos por tin diskushon di kiko ta bon òf kiko por bai mihó, e bon notisia ta ku awor Órgano Ehekutivo AZV tin fondo disponibel pa inbertí den vários proyektonan nobo. Kada invershon den sektor médiko tin komo meta pa amplia òf mehorá servisio médiko na benifisio di e aseguradonan di AZV i di Aruba en general. Un di e invershonnan aki ta den e área di salud mental. Aki ta unda Órgano Ehekutivo AZV a invertí pa e introdukshon di enfermeranan speshalisá den salud mental, e asina yamá praktijkondersteuners ggz. Pero tambe AZV lo perkurá pa introdusí un sentro di krísis pa hóben i mucha. Ban laga nos ekspertonan den salud mental mes konta. Mi nomber ta Nathalie Kingsale, mi ta psichiater, trahando 12 aña caba na Respaldo y for di januari mi ta manager behandelzaken na Respaldo. Den nos e planesnan p'e aña aki nos lo kier cuminsa cu un crisisdienst. Nos lo kier a cuminsa cune hopi prome, pero e no ta logrando pasobra nos no tin e personal suficiente, pero pa september nos ta eigenlijk casi 100% sigur cu nos lo por cuminsa draai e crisisdienst. Y tambe nos ta bay cunsa cu Kinder en Jeugd Vakteam. Esaki ta un team specialisa pa mucha pero pa guia nan tambe na cas. Entonces ora bo ta haya cu tienersnan cu tin problema pero nan no ke bin, mayornan no por forsa nan, nos por bay nan cas, papia cu nan y cuminsa cu un tratamento caba n'e momento ey. Mi ta kere bisa pa september loke cu pueblo lo ripara ta bisa e n'e momento aki no tin un crisis dins. N'e momento aki si bo famia bira malo of bo mes bira malo bo tin cu bira si bo tin cu bay dokter di cas bin cu ta e parti normal pero si bo raak en crisis si bo bay den crisis bo mester bin emergencia anto eynan bo ta worde mira. Tambe loke cu bijvoorbeeld polis ta ripara cu ora cu nan tin un hende deteni cu ta den crisis cu nan tambe tin cu trece emergencia nan tin cu warda nan ta pasa basta tempo na emergencia cu e pashentnan aki. Na e momento cu e crisisdienst ta draai, esey ta nifica cu nos por bay bisa cas, nos por bay bisa dokter di cas por bel nos bisa nos hey tin un crisis na tal tal cas, mester mester un evaluacion pa wak si mester admision si of no, nos por bay na e cas, evalua e persona wak si mester admision si of no, por ta tin biaha. Esei ta loke ku nos ta spera ta ku no ta bai tin mester mesora atmishon pero ku nos por kumsa ku e tratamentu mas trempan pa evitá ku e mester bira un atmishon. Bon dia, mi nomber ta Aldona Blijden, mi ta traha na AZV komo account manager entre otro pa Respaldo. Destinashon di plaka, nos ta un organo ehekutivo di lei i pa lei bo tin aanspraak riba ayudo di psikiatra, psikologiko tambe, esun ku ta na Respaldo tambe. Nos tabata kier of nos a puntra Respaldo eigenlijk kiko nan mester na e prome instansia of kiko ta mas nesesario i nos kier mehora e aksesibilidat pa hende. So crisisdienst i uitbreiding kinder en jeugdpsychiatrie ya ta bai duna mas oportunidat pa hende por yega na ayudo ku nan mester mas lihe. Bon dia, mi nòmber ta Caroline Hart, mi ta direktora di Respaldo. Di e suma ku nos a risibí di AZV, un parti ta destiná pa nos crisisdienst, ku ta pa e volwasenen i tambe e kind en jeugd, i tambe e uitbreiding di e poliklinika di kind en jeugd ku un vakteam. Tambe ta asina ku nos a risibí un miyon adishonal pa has tuma mas profeshonal den servisio pa asina nos por tambe baha nos lista di espera. Empleadonan ta hopi entusiasmá pasobra nos ke traha nan ta yama na hulandes herstelgericht, dus pa e pashènt ta haña e mihó kuido posibel pero tambe pa e e drecha, e mehorá mas lihé ku ta posibel, pero tambe nos ke traha riba e parti di prevenshon. Ke men si nos por prevení pa medio di nos crisisdienst i nos vakteam ku un hende no ta yega spoedeisende hulp, pasobra ya e ora ei e ta el a eskalá kaba, pero nos ke purba den un fase mas trempan yuda e persona, yuda e pashènt atendé sea na kas òf na su konsultorio di dòkter òf kaminda ku nos mes ta bai yud'é pa evitá ku e ta e situashon ta sigui eskalá anto ku e tin ku yega spoedeisende hulp. Anto den yuda e hende mas mihó, mas promé, semper ta mihó tambe pa su salud mental. Skuchando nos ekspertonan nos por konkluí ku sektor médiko na Aruba i spesífikamente e ramo di salud mental ta den pleno desaroyo i renobashon na kaminda pa yuda mas asegurado di azv. Azv invertiendo den bo salud. Resientemente den sala di operashon na Horacio Oduber Hospital a ehersé un operashon di un aneurisma den selebro di un pashènt, un operashon ku nunka ántes a wòrdu ehekutá na Aruba. Esaki a logra danki na e koperashon ku hospital tin ku e departamento di neurocirurgia di UMC Utrecht. E operashon aki ta demostrá ku hospital ta konta ku profeshonalnan bon prepará i ta kapas pa brinda e tipo di kuido asina, pero tambe ku ta konta ku materialnan nesesario pa por ehersé un operashon speshalisá. Binnen het ziekenhuis heel veel gemotiveerde mensen rondlopen. En dat heb ik ook vorige week gemerkt. We hebben die mevrouw kunnen opereren, vorige week vrijdag. En het was een operatie wat we noemen het klippen van een aneurysma. En dat is eh, ja, hier nog niet eerder gebeurd, maar de, maar de spullen lagen er wel. Maar dus hebben we gezegd, nou, dat gaan we doen, want ze was niet transportabel naar eh, wat voor land dan ook. Überhaupt niet naar het vliegveld, zoals eigenlijk over, aan het overlijden. Nou, wat je doet is, je maakt een soort luikje in de, in de schedel. En dat luikje dat haal je dan tijdig, tijdens de operatie weg. En dan ga je naar binnen toe. En dan ga je als, als het ware onder de hersenen door. Dus het is geen hersenoperatie, maar onder de hersenen door. In de kruipruimte, zeggen we altijd. En dan ga je naar de bloedvaten toe, die daar aan de basis zitten. En waar één bloedvat een heel zwak plekje had waaruit ze gebloed had. En daar hebben we een klein clipje overheen gezet. Drie eigenlijk, om precies te zijn. En dan, dan is het klaar. En toen de boel weer dichtgemaakt, toen zeg het hoofd weer dichtgemaakt, het botluikje weer terug. En dan is de operatie klaar. Maar dan is de operatie klaar, maar dan is de mevrouw nog wel in, in, in risico. Want er lopen allerlei kansen op eh, vochtophoping en infectie enzovoort. Maar dat is dan gelukkig allemaal heel goed gegaan. En dat is dan weer de taak van de intensivisten en die hebben dat heel goed gedaan. Dus dat was echt eh, prima. Het is verder een zeldzame aandoening hoor, maar je moet maar net het pech hebben, want mensen met zo'n bloeding uit zo'n wat we noemen een aneurysma in je hoofd, dus 30% van de mensen haalt het ziekenhuis niet eens, ook niet in Nederland. Dus zij wel en ze is dan weer onder de goede groep te, te vinden. Dus, en ze had geluk dat we er met z'n allen tegenaan konden. Uh, this lady arrived to ER in the right time after being in a party. having good time with the family. She came with a lot of headache, with nausea. The level of consciousness was okay, and the porar was really, really sharp to do a CT brain. In the CT brain, we saw a bleeding. For the characteristic of the bleeding and the age of the patient, we decided to do a CTA, which is one of the best tests to do the diagnosis. We didn't see the CTA before, but we saw the patient. The patient was immediately transferred to the ICU with a neurosurgeon in consultation, this wonderful doctor from Utrecht. And well, we made the diagnosis. The diagnosis was a broken aneurysm. And I must say, I'm very happy the way we handled the case because Dr. Bart was really focused into do a surgery immediately because the patient was worsening very soon, okay? So I must say we had a tremendous teamwork. Ik denk dat ik heel kort kan zijn. Het laat opnieuw zien dat de samenwerking die we hebben met UMC Utrecht, en in dit geval het departement neurochirurgie, ontzettend belangrijk is. Als we deze samenwerking niet hadden gehad, was de patiënt die we nu hebben geopereerd met een aneurysma overleden. Die had hier niet het eiland afgekomen. Dus het laat echt zien dat we hiermee onze visie kunnen verwezenlijken. Accessible healthcare for everyone. Dat deze samenwerking helpt om die visie voor iedereen toegankelijk te maken. Dus ik hoop dat we dit nog heel lang gaan doen, volhouden en dat we daarmee nog heel veel mensen gaan helpen. En ik ben enorm trots dat we het hebben voor elkaar gekregen, maar ook dat de mensen die hierbij betrokken zijn ook echt de handen ineen slaan om dit te verwezenlijken. Dus super mooi. Mientras cu e temperaturanan ta aumentando, bebe suficiente likido ta un di e cosnan mas importante cu por haci pa preveni enfermedadnan relaciona cu calor. Mester bisa cu loke si ta dificil tin biaha pa logra pa bo yu bebe suficiente awa. Den nos Salud Tips, Aldrich Werleman tin algun forma creativo pa yuda mantene e yunan hidrata durante e temporada cu ta mas calor den aña. Gran parti di nos kurpa ta konsistí di awa i ora ta hasi kalor mester restourá e líkido pèrdí i muchanan por ta spesialmente vulnerabel na deshidratashon. Siempre me preguntan cuánta agua debe tomar mi hijo, pero dependiendo de su nivel de actividad, su edad va a ser diferente. Algun síntoma di deshidratashon den mucha ta inkluí mariamentu, gana di drumi, boka seko, wowo hinchá, yora sin saka lágrima, orina ménos frekuente. Pa yuda tene e mucha hidratá ta rekomendá pa tin awa disponibel na tur momento, asina dietista Catherine Sherry di Strong for Life ta bisa. Déjalos elegir su propia botella de agua, déjalos decorarla con calcomanías para que se sientan dueños de ella. Sherry ta bisa ku ta bon pa agregá fruta, bèrdura ku yen di sabor sin agregá kantidat eksesivo di suku. Una cosa que me encanta hacer es cuando mis arándanos ya no están en su mejor momento en el refrigerador, los aplasto y los pongo en bandejas de cubitos de hielo, y eso es como hielo, y a medida que ese hielo comienza a derretirse, hace que el agua sea más dulce. Ademas di esaki, Sherry ta bisa pa evitá energy drinks i limitá juice i otro bebidanan ku kontenido haltu di suku. Hubo un metaanálisis publicado donde se indica que el jugo contribuye a la obesidad en los niños, por lo que al pensar en ofrecerlo, debemos mantenerlo al mínimo. Pa Salud Tips ami ta Aldrich Werleman. Den un entrevista cu Dòkter Melva Cruz Yanes, presidente di Fundacion Alzheimer Aruba, ta amplia ariba un evento cu ta tumando lugar dje sinku di juni binidero. E fecha aki ta conoci mundialmente como Dia Mundial di Concientisacion di Abuso di Adulto Mayor. Den cuadro cu e fecha importante aki e fundacion kier a trece informacionnan clave dilanti pa henter pueblo di Aruba ariba e topico di abuso di adulto mayor. Dòkter Cruz Yanes ta elabora mas ariba e ocasion aki tumando lugar djasabra binidero. Dia diesinku di yüni nos ta bai pisa pisa riba e parti hurídiko. Einan nos ta bai tin un abogado renombrá na Aruba, mi ta mi no ta bai bisa su nòmber ainda, pero e ta bai papia over di e parti hurídiko di abuso di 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 adultonan mayor. Tambe nos ta bai tin un médiko ku tambe ta bai Papia over di e parti dus di di kon kon ta bisa problemanan ku Ta sosodé ku por ehèmpel pashèntnan ku bo sa tin biaha bo ta mira bo ku tin hendenan nan ta bai un dòkter anto e dòkter ta bisa nan ku nan tin un kos un malesa òf un anto hopi biaha nan ta bai bin ku un persona ku ta bin huntu ku nan i esei ta un keho ku nos ta haña hopi ku e dòkternan No ta tur, tin algun dòkter ta hasié, nan ta papia solamente mesora ora e hende grandi drenta, mesora nan ta kuminsá papia ku e yu òf esun ku a bin huntu kuné i e persona ei ta pará einan i e no ta komprondé nèt nèt nada pasobra nada ta wòrdu dirigí n'e. Ya, esei tambe ta un parti di un forma di abuso. Tambe bo ta bai tin ku nos ta bai tin Lily Marval, esei si nos mag di bisa, ku ta bin papia tambe over di abuso, abuso dus di hende di hende grandi, el bo mes sa el a promover ariba e parti di abuso, dus esei nos ta bin tambe kuné. I mi mesun persona ta bai papia over dus di e estado di kognitivo di un persona ora ku e ta bou di strès. Kiko ta pasa den su selebro? Kiko ta e kos ku abuso mes ta pasa, ta hasi ku bo selebro? E ta kambia bo selebro. Den sala di Archivo Nacional Aruba a tuma luga un anochi di informacion. Manera nos tur sa Archivo Nacional Aruba a cuminsa traha riba e website coleccion dot aw y cu awe tin un cantidad grandi di informacion riba dje. Riba e anochi di informacion por a mira un sala completamente yen unda cu ta mustra cu e pueblo di Aruba tin interes den nos historia. Den un anochi ameno na Archivo Nacional Aruba a mustra con e sistema di plataforma digital coleccion punto aw ta traha y tambe laga mas hende sa cu tin diferente partnernan cu ta traha riba diferente herencia cultural cu tambe tin nan informacionnan riba e mesun plataforma cu Archivo Nacional Aruba. Nos a purba splica con e ta e sistema ta traha y Partikularmente mustra tambe ku nos ta den un grupo di partnersnan, diferente partnersnan di di e riba e tereno di herensia kultural, ku ta pone no solamente e informashon ku ta na archivo bo ta haya disponibel online, pero ku informashon di e otro partnernan, e otro djesun partnernan tambe ta available, ku asina ei un hende ku ta hasi investigashon no ta haya falta di un informashon ku por ta ta Ku no ta seka nos, pero ta na Biblioteka Nashonal, pero nan por haya ora un un bista kompleto di tur e informashonnan ku ta ei. I nos ta hopi satisfecho di anochi kon el a bai. Mas di 2400 persona pa dia ta subi Kolekshon punto awe pa buska informashon. Loke kisas hopi hende no sa, ku e wèpsait tin dos método di buska informashon. Esaki ta dos manera diferente, unu ta mas simpel i e otro ta mas detayá i ta bai hopi mas den kontenido. E tin un algo partikular kuné ku nos tin dos método di buska, dos dos manera diferente di kon pa buska, un ku ta mas simpel i aparte otro ku ta full text search ku ta un hopi mas detayá, ta bai mas den kontenido. Anto bo tin ku sa ongeveer ban bisa e triki òf kon pa bai òm kuné pa bo yega na Search of hasi investigashon mas den kontenido i no solamente pa via di djis search un título. Pero mi sa sigur ku nos tin shen i mil items kaba riba dje, anto bo por bisa pa dia nos tin 2400 hende ta bishita e website. Tin dos manera ku por buska riba plataforma Kolekshon punto awe. Uno ta via metadata i e di dos ta skirbiendo un teksto kompleto. Dos sistema completamente diferente dependiendo kico e persona ta busca. Metadata ta informacion cu ta wordo agrega door di un persona trahando na un instancia, so BNA, archivo, noem maar op, door e instancianan cu ta partner den nos coleccion. Pero full text ta algo cu bo ta eigenlijk crea un fuente di entrada eigenlijk na un korant òf un dokumento na skibí na man ku bo por buska den e kontenido di dje. Ke men eigentlik feitelijk bo ta buska den tur bo whatsappnan por ehèmpel. Bo ta e ta mesun kos ku un full un storia ku bo tin skibí, anto esei bo ta bai search den dje. Anto e entrada ei ta un fuente hopi mas diferente pasobra un korant ta un tin tin hopi informashon den dje. Aldrich Werleman, Telenoticia. Mas grato, comunidad Filipino na Aruba celebra 126 aña di independencia di Filipina. Tambe muchanan a prepara e aña aki un biaha mas pa disfruta di Ibiza Vakantiekamp. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfect mortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto den hipoteca, opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna, interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15.000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Wak e masterpiece ki. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Ik ben Soraya Verhoeven, speelster van de Arubaanse damesselectie en ik support Argentinië. Awe den oranan di mainta tuma lugar un ceremonia caminda e comunidad Filipino na Aruba a celebra na Wilhelmina Park e 126 aña di independencia di Filipina. Amy Henriquez Mendez di Consulado Filipino na Aruba ta expresa algun palabra pa cu e celebracion aki. The theme for this year's celebration is Preserving Our Filipino Culture and Heritage to Unite Generations, which highlights the importance of safeguarding the Filipino cultural traditions and passing them down to future generations. Our Filipino culture and heritage are the threads that weave our national identity. They connect us to our past, shape our present, and guide our future. As we gather here, let us reflect on the richness of our tradition, that's the resilience of our people, and the beauty of our land. The Philippines is a tapestry of diversity, cultures, languages, and traditions. From the colorful festivals of Panagbenga in Baguio to the vibrant Ati-Atihan in Kalibo, our celebrations reflect our unique regional identities. Let us continue to celebrate and preserve these cultural gems, passing them down to the next generation. Our languages, Tagalog, Cebuano, Ilocano, and more from our 200 dialects, are the vessels of our stories, wisdom, and poetry. Let us encourage language learning and appreciation, ensuring that our children inherit not only the words but also the soul of our narratives. Our arts, whether it is the intricate pattern of the Tibuli tribe or the delicate piña fabric like what my husband is wearing, are expressions of our creativity and craftsmanship. Let us support our local artisans and promote their work, bridging the gap between generations. Y awe ta pone atencion un rato riba cinco futbolistanan suramericano mas balioso di historia. Tur esaki segun e portal di Transfermarkt. Mirando cu falta solamente ocho dia pa Copa America cuminsa, Tele Aruba hunto cu Magic FM ta cla pa e inicio di e Copa riba dia 20 di juni cu e weganan entre Argentina y Canada. Siguientemente nos seccion di Copa America pa awe. Este es el ranking del día. Les voy a contar quiénes son los cinco futbolistas sudamericanos más valiosos de la historia, según Transfermarkt. Puesto 5, Federico Valverde, el futbolista uruguayo de 25 años nacionalizado español en 2020, juega como centrocampista en el Real Madrid y hoy tiene un valor de 120 millones de euros, es decir, casi 129 millones de dólares. Puesto 4 para Philippe Coutinho. Nacido en Río de Janeiro, este jugador, que hoy tiene 31 años, alcanzó un valor de 150 millones de euros, poco más de 161 millones de dólares, en 2018, cuando vestía la camiseta del Barcelona. Puesto 3 para Lionel Messi, el capitán de la selección argentina y estrella del Inter Miami, alcanzó en 2017, cuando jugaba para el Barcelona, un valor de 180 millones de euros, algo así como 193 millones de dólares. Puesto número 2, Neymar, el brasileño, alcanzó el valor de Messi en 2018 jugando para el Paris Saint-Germain. Puesto número 1, Vinicius Junior. Ahora la noticia es que el brasileño de 23 años alcanzó el récord de Messi y Neymar jugando para el Real Madrid. Es decir, que su valor es de 180 millones de euros, poco más de 193 millones de dólares. E e temporada pa Ibisa su famoso actividad pa muchanan ta yegando un biaha mas, esta Ibisa Camp 2024. Den un conferencia di prensa, Rudimar Herman hunto cu Candy Peña di Ibisa nan a comparti e detayenan pa loke ta bay bira e Ibisa Camp special pa nos muchanan den e temporada di vakantie grandi, cuminsando dje 5 di juli te cu 26 di juli. Manera tur hende sa, nos ta pa varios aña caba Ibisa ta organisando su Ibisa Camp y e aña aki no tin niun motibo pa nos lag'e afo. Dus den e parti di vakantie den juli nos ta bay tin dos siman di programa pa nos muchanan, pa asina nos tin tanto e prome siman cual ta 15 pa 19 di juli, cual aki nos ta bay tin dos camp ta going on den mes un fechanan. Dus e mes un siman nos tin tanto na pariba di brug cual ta Ibisa Sport Center y pabou di brug locual cu ta centro di bario Playa Pabou. Esey ta pa e prome siman. E di dos siman nos lo ta continuando cu e famoso Ibisa Camp tanto pariba di brug y pabou di brug atrobe den fechanan di 22 pa 26 di juli. Aki nos lo ta na School Santa Famia na e bario di Pochiquito y pabou di brug nos lo ta na centro di bario Noord. Tambe nos kier bisa cu e inscripcion lo habri dia 19 di juni, e ta online. Corda bon, registra na tempo y pa bo sigura bo tempo, bo mester ta paga. Dus si bo no ta paga, esey no ke men cu bo ta den. Ora bo paga, bo ta den, e costo aki lo ta 35 florin pa mucha. Tambe ta bon pa remarca cu mirando e ultimo desaroyonan cu tin, nos di parti Ibisa ta bay hinca e parti instructornan cu lo bay haya charla y guia di e parti di codigo di proteccion, pa asina nan ta bon educa pa por yuda deal cu nos muchanan, cual ta pa 2 siman largo bo bisa cu nan ta bay ta bezig cu e muchanan y pa nos por ta safe e parti aki. Ta importante pa bo subi na nos website, cu ta www.ibisa.aw, y nan bo ta bay haya e poster di cada localidad, y ora ey bo ta primi esun cu ta di bo preferencia y registra bo yiu. Ta importante pa recalca cu ora bo haci e pago, e ta wordo bo yiu ta wordo inscribi oficialmente. Mientras tanto cu bo ta haci e registracion, e no ta garantisa ainda. Ok, e parti di schedule ta 7:30 di mainta, muchanan mag di yega, pero e programa ta cuminsa 8:30 mainta net net, te 12 or di merdia. Asina cu men cu for di 12 or di merdia, mayornan por pasa busca muchanan y nos ta pidi por fabor pa e mayornan ta na tempo pa busca e muchanan tambe. Pa locual ta e programa, nos tin diferente actividad, tanto deportivo como diferente otro tema como ciencia, tecnologia, astronomia, arte tambe nos tin aden, cu men ta un programa hopi amplio, unda bo yiunan ta bay siña di diferente topico. Nos tambe tin tambe diferente coordinador of persona cu tambe ta na encargo na cada campamento. Ora nos bolbe den internacional caso misterioso di un futbolista coreano ta hayando basta atencion. I abo sa ken, cuanto y na ki momento mester duna tips pa un servicio ricibi? Nos ta bolbe cu mas informacion aki rato. Ta sientífikamente probá si muchanan forma un base fuerte den nan idioma materno papiamento, nan por siña otro idiomanan hopi mas fácil y mihor. Nos idioma ta bai skol pa nos lesa y skirbi bon ku nos idioma domina nos por logra hopi mas nos idioma ta bai skol pa forma un base solido ku papiamento domina nos por siña hopi mas. Maneho di idioma, komprondé loke bo ta skirbi i lesa. Busca bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo placa move cu bo Tinacom Cu mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop y paga online Exclusivamente pa e hobennan Di 12 aña pa 17 aña Usa bo cuenta pa bo tap tip swipe y paga online Maneha bo placa for di trempan Check it out at bancodicaribe.com Banco di Caribe Tinacom Bo placa, bo libertad. Y den nos segmento internacional, un avion di Austrian Airlines a haya bastante daño den fin di siman despues di un tormenta extremo. Hagel inespera a destrui parti dilanti di e avion, incluyendo e bentananan di cabina cu a stroba e bista di e pilotonan. Ademas, futbolista estelar di Nort Korea ku tabata desaparesí pa tres aña ta bolbe pa partisipá den e weganan eliminatorio pa Mundial. Un kaso yen di misterio. I abo sa ki ora pa duna tips i kuantu? Aldrich Werleman ku e detayenan. Pasaheronan riba un buelo di Austrian Airlines a skapa di milager den fin di siman na momento ku e avion mester a bula dor di un tormenta fuerte ku a inkluí kaida di hagel ku a kousa hopi daño material na e avion. Segun e aerolínea tabatin 173 pasahero a bordo i seis tripulante ku tabata rumbo pa Palma de Mallorca na Viena. E kompania a splika ku e radar meteorológiko no a registrá e tormenta aki durante e buelo. Algun imágen ku a kapta riba medionan sosial ta mustra daño n'e parti dilanti di avion kaminda por a wak ku e bentananan di kabina a schur. E desaparishon di futbolista di Nort Korea tabata un misterio despues ku el a hunga pa Juventus na Italia te na e momento ku el a hisa e trofeo na Qatar den 2020, el a desparesé for di e bista públiko pa kasi tres aña. Pero mester bisa ku el a bolbe paresé den e tim nashonal den e weganan eliminatorio pa Mundial ku a tuma lugar novèmber último. Ta ser bisá ku Kwang Song a keda pegá un kaminda pa motibunan diplomátiko i tabata kedando den un embahada kumpliendo ku sankshonnan di Nashonnan Uní. Nos kolega di CNN, Hanako Montgomery, a papia ku un konosido di Kwang Song pa asina konta kiko e sa di e futbolista estelar di Nort Korea. The vanished North Korean soccer superstar, missing no more. Han Kwan-song, the young striker from Pyongyang who played for Italian giant Juventus against some of Europe's elite clubs. He disappeared for more than three years after UN sanctions ordered North Korean workers abroad to head home, playing for North Korea against Syria, Myanmar, and Japan finally taking to the field again during the recent World Cup qualifiers. But the mystery surrounding his absence remains. An Young Hak, a Japanese born North Korean former soccer player who knows and met Han, tells me the striker has extraordinary talent. The two first met in 2019 when Han said he watched An play for the country. A pandemic later, they briefly met again in Tokyo just this last March. An encouraged Han to help the team reach the World Cup. An says he was told by a North Korean official that Han was stuck at a North Korean embassy in China when the country shut its borders during the pandemic. Han had to train alone for about two to three years. Last September, I think, they let him into the country. An is worried the time away from the pitch severely affected the budding star's career. I feel like he lost out on the chance to grow more at the right age and time when he could have really developed. I think he could have played better, even during national team matches. It's really regrettable. In North Korea, sports are a popular pastime and a tool for social control, discipline. Soccer, in particular, is a fan favorite and draws in thousands of spectators under the watchful eyes of sports enthusiast and leader Kim Jong un. The Kim regime is looking to elevate North Korea into a sports powerhouse, echoing its 2010 World Cup qualification, only the second time it has done so. A moment An remembers with pride, saying players were recognized with a certificate and apartments in Pyongyang. But the country suffered bruising defeats on the actual World Cup stage, and rumors quickly ensued of the national team facing punishment from the regime, including public shaming a narrative An strongly denies. It's pretty hard to get information about the Democratic People's Republic of Korea, so there are still stories about people being sent to the coal mine after losing a match or being lectured for six hours. But there are no such stories at all, as far as I know. I was on the national team for more than 10 years, and that never happened to me. An holds high hopes for his countrymen's return to the global stage. Han can't get back the time he lost. So, going forward, I hope he becomes a great player who'll improve the image of the Democratic People's Republic of Korea's national team. With little getting in or out of North Korea, it's hard to know what the future holds for Han. But his country's attempt to play in the World Cup continues. Hanako Montgomery, CNN, Tokyo. I si bo ta plania pa biaha e zomer aki, ekspertonan ta indiká pa no lubidá den e presupuesto algu èkstra pa tips. Aparentemente den e dianan aki mas ta puntrando pa tip mas frekuente, kompará ku pasado. Kon pa plania i duna tips durante fakansi? Nos kolega di CNN Michael Yoshida tin algun tips ta na ken mester duna algu èkstra pa servisio, kuantu i na ki momento. As summer travel heats up, many are budgeting for airfare, hotels, and fun experiences. But experts say you could be overlooking one important thing. Oftentimes, we forget to factor in gratuity into our travel budget. Diane Gottsman, an etiquette expert, says before leaving home, along with your ID and passport, make sure you always carry some cash in singles, fives, and maybe a few tens. That really is part of the travel experience because we are going to be confronted probably starting at the airport with different opportunities to tip. For your taxi and rideshare driver, Gottsman says the standard is usually 15 to 20 percent. And for an airport shuttle or curbside check-in, she offers this. I think this is a good rule of thumb. If they've touched it, you tip it. It's usually a dollar per bag. That rule can also apply at your hotel where a bellhop may take your luggage to your room. Other things to keep in mind. For the hotel concierge, quick directions don't require a tip. But if they get you tickets or reservations, then $5 to $10 is standard. But tip more if the request is more challenging. Also, don't forget about housekeeping. You should tip daily rather than at the end because staff changes from day to day. $3 to $5 per day is standard. When you're armed with knowledge, it, it makes the transition and the tipping experience go smoother. Aldrich Werleman, Telenoticias. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi te mañan.